Mienh muoz aac, lomh nzoih zungv yiem longx nyei fai oc? Ih hnoi yie lengc jeiv nyei gapv mv deix waac caux jienv nzung fungx faaux naaiv bun mienh muoz doic mbuo yiem wuov ngaanc Taiv deic deic-bung caux Laauh deic deic-bung oc. Gorngv waac mienh se maaih camv dauh nyei, mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih maaih maanc muangx mangc gaax haaix dauh caux haaix dauh gorngv oc. Nyungc se haaix nor oc? Yietc zei weic ninh gen weic zic nyutc nyei noic louh, zic nyutc naaic saeng cietv louh lunx koic oc. Nyinh nor, nyinh wuonh weic yaac suv weic hlaaix diuc nyei louh louh, suv taux taaih louh ziouc liaauc guoqv louh oc. Cien nor, kaux bangc weic Tin-Hungh kuv fingx aqv, dangh weic feix lorngx aqv, zoux singx nyei ziouv louh, goux duqv iuc louh fun dorngx zieqv louh oc. Nyangc laengz zingh weic ziouv nyanc wuonh nyaanh dangx louh, daaih duqv zuangx loh nyanc nzoih duqv louh oc. Buangh haengh taux weic Taiv ziouv weic miuc leiz nyei noic louh, ziex bung nyanc muoz weic youh daaih oc nzoih. Ziex dorh weic yaac gaengh duqv ginv nyei jiex louh, jiex nyatv maaic loh yunh nzoih duqv louh oc. Buangh duqv wuic weic fangx buangh dongh fiem nyei eix nzoih jaax buoqc gengh oc, fongc tien oc, hungh oc. Yietc zuangx weic siuv hungh weic maaih gong nyei daaih louh, gong daaih dunx yunh fuqv buonc loh nzoih. Taaih nyanc weic maaih zei weic siuv hungh nyei mbuox, mbuox taux tien loh hungh tengx duqv loh oc, lingh oc. Japc zanc weic ninh gen 12 nyutc loh, 12 nyutc saeng-juov loh, taux miuc loh dorngh. Haengh taux weic Taiv ziouv weic paav ndaeng nyei miuc loh, zepv zorc miuc dorngh yietv nyatv loh oc, ziux ziex bouc weic laengz zingh ziouv nyienc eix loh, liepc duqv miuc loh dorngh nzoih duqv loh oc, buangh. Zepv zoih weic miuc dorngx aac, yietc ziuh nyei nyatv lorz korv wuic gongx loh bouh aac, yaac fiou oc nzoih. Yietc zuangx weic Iu-fin naaiv gorx bun nyei nzaanx lorz gorx zeiz nzuonx loh winh aac, gorx zeiz oc heuc duqv uix weic fangx buangh aac, liouc fiem nyei guaax liouc bienx fiem jeic laanh guaax loh oc laanh. Paav ndaeng weic miuc dorngx sen liemh kuv lorz yuoqc coqv yaac oc maaih zoix mienh oc sen. Duqv ginv sen liemh aac, baeqv naaiv horngz nyei muoqc lorz, baeqv naaiv horngz aac, zoux muoqc lorz laangh yiemc oc yiemc. Caux nyinh naaiv kaanv sen njang-laangc nyei zoih namh ziuh namh hepc loh mienh sen oc dauh. Nyeic daaih weic haengh taux weic maaih mbong nyei miuc lorz duqv wuic fangx buangh yietc zuangx oc cien nor. Maaih mbong weic miuc dorngx yaac maaih taaih dorh nyei zuangx lorz gorx gorx dongh fiem horpc ei oc fiou. Laengz zingh weic cien nyienx aac, mbenc duqv nyei kuv lorz laaix corc nzaangc loh nzaangc kiqv yaac maiv oc hingh orqc. Zepv zoih weic miuc dorngx yietc ziuh nyei nyatv lorz duqv wuic fangx buangh yaac laengz oc zingh orqc. Yietc zuangx weic Iu-fin naaiv dongh fiem nyei eix lorz nzoih jaax gapv zunv lorz juangc siuc oc hungh orqc. Maaih fiem maiv siuc hungh weic duqv gong nyei daav lorz zepv buonc lorz dunh yunh aac, maaih siouc oc nyuonh nor. Duqv uix weic fangx buangh liouc fiem guaax oc, liouc bienx fiem loh jeiv laanh guaav louh laanh. Huaax nyinc maiv maaih dorh, maiv suv yaac zien louh. In weic guaav louh cien lunc kouv louh koi oc. Daaih faam maiv koi, uix maiv hueix jangx lorz louh, haengh taux miuc-dorngh nzoih duqv louh buangh. Duqv taux miuc-dorngh nyanc dorh nyei zuangx, nangc nyitv mbiouh mbiouh dongh ei o fiou. Miuc-dorngh weic liepc duqv weic kuv win o, win o liepc daaih maaih ziex o norm. Laengz zingh weic Ziouv nyienz liepc duqv nyei miuc louh nzoih jaax cingx duqv louh wuic fangx o buangh. Zoih daaih weic laengz zingh cien nyienz nyei eix louh, lai coi mbenc loh nzoih, kiv yaac maiv o hingh oc. Ziepc bouc maiv laengz zingh yaac liuz nyei eix louh, baeqv yangh oc mbenc nzoih, kiv yaac maiv o hingh oc. Kungx jouv weic baeqc nyinh dapc ziex nyei eix louh, mouz yangh ziex loh zingh kungx laengz o en nor. Duqv uix weic fangx buangh yietc ziuh nyei nyieqc louh, nzoih jaax gapv zunv louh juangc siuc o hungh. Yietc zuangx weic dongh fiem siuc hungh nyei gengh siuc hungh buoqc gengh louh duqv gong o lauh. Duqv uix weic fangx buangh liouc fiem nyei guaax jiex hlo maaiz loh zeiz nzoih zoih o buangh. Huaax nyinc weic maaih dorh weic suv yaac nyei zien louh, hlaax jouv kuv loh nyinh zanc douh loh duangh. Haaix jouv weic ciouv nyinh i guaax douh nzoih jaax liouc eix louh guaax fiem o jiex. Daaih fei weic miuc-dorngh zoih liaauc nyei guoqv louh, zepv zoih jouv hiaangx hueic lekv loz hiaangx. Haengh taux mbe miuc-dorngh ginv faang nyei wuic loz, zeiz ganh muoz-doic loz duqv faang o buangh. Laengz zingh mbe zuangx cien liepc duqv nyei miuc loz, zingh zeiz maaih yunh nzoih duqv loz buangh oc. Duqv wuic mbe faang buangh liangx ziuh nyei nyanc loz, nzoih juangc loz doic kiv benx loz mbe youh gaamh o diem oc. Kiv benx mbe yaac ndaang mbe coix youh nyei kuv loz, zoih jaax ginv minc loz kuv njienc o youh. Laengz zingh mbe zuangx cien mbenc duqv nyei kuv oc, laih coix nzaangc loz nzaangc mbenc duqv loz nzoih. Njuov zong mbe njuov ndaauv yaac duqv nyei kiv loz, ndiangx-ndoih ndoih morz loz mbe yaac maaih o nzoih. Yietc zuangx mbe gapv naaiv fiem sic hungh nyei gengh sic hungh buoqc gengh loz fongc tien o hungh. Tien hungh mbe ziux gouv dangh saeng nyei siouc loz, goiv nzuonx kuv fingx njang-songv loz nziex. Taaih zeiv mbe fiem jai mbe yaac orn nyei lorqc loz, heuc taux tien hungh orn-lorqc o fiem oc. Zoih daaih mbe sux taux muoz-doic nyei eix, muoz-doic en zingh sux yaac maiv o nzoih. Duqv wuic mbe faang buangh liouc fiem nyei guaax, liouc wuonv fiem loz jeic laanh guaax loz laanh. Waac nyinc mbe sux dorh mbe nziex maaih nyei caqv loz, tov zuiz guangc bun i guaax o fiem oc. O, yie ih hnoi naaiv se gorngv i joux waac gorngv taux laengz zingh wuov sai-diex mbuo sai-maa mbuo mingh huaav se daaih maaih ninh mbuo yuonx jauv. Liuz se ninh mbuo yuonx jauv ninh mbuo พา นำพา mingh, aengx caux fin-muangz luangh mbuo, caux wuov uv nziex mbuo, uv nziex wuov, uv orn nziex mbuo wuov caux naaic weiv mbuo, caux naaic weiv mbuo naaic mbuo i hmuangv, aengx caux ndau wuov loz youz mbuo oc. Se maaih ninh mbuo gauh hiuv deix, ninh mbuo gauh hiuv jauv yaac aengx daaih ga'sie mangc mbuo cau siouv nziu weih hnangv yie mbuo naaiv guanh mienh mingh naaiv. Da'yietv daaih se daaih maaih wuov sai-diex sai-maa mbuo zoux dorh jauv mienh se maaih ninh mbuo zoux ziouv, ninh mbuo mingh mbuo cingx haih mingh. Se laengz zingh camv oc, sai-diex mbuo sai-maa mbuo, mbuo yietc zungv se maaih mbuo cingx daaih haih dorh duqv mbuo yietc zungv mingh huaav buangh mienh buangh muoz. Se mingh ziex norm dorngx ziex norm miuc mv baac ga'sie haiz maaih hnyouv jangx gorngv mbuo laengz zingh camv gorx. Mbuo yaac gorngv haaix norm yaac gorngv mv hingh daaih yietc zungv laengz zingh mbuo hnangv oc. Bun jienv ga'naaiv haiz mbuo, bun jienv ของขวัญ haiz mbuo, yie mbuo yaac daaih maiv hiuv bun mbuo zoux liouh mangc. Mbuo bun jienv mbuo yaac laengz zingh camv-camv oc. Nzuonx daaih yie mbuo daaih siou jienv mbuo ga'naaiv zoux liouh mangc daaih maiv haih la'kuqv mbuo mienh muoz buatc liuz haaix dauh haaix norm dorngx youc haaix norm miuc yaac daaih fih hnangv nyei se daaih buangh liuz haaix dauh zeix mienh zeix muoz mbuo dangh haih la'kuqv oc. Mbuo yiem bung mv baac se liouh deix hnyouv jangx yie mbuo oc. Yie mbuo daaih mingh taux i buo biei norm miuc daaih haaix ndau daaih taux daaih jangx gorngv mbuo ziex dauh mbenc div mbuo nongx gau liuz, yaac maiv hiuv dapc ziec se laengz zingh nduqc joux waac hnangv daaih se lomh nzoih buangh liuz liouh hnyouv jangx doic oc. Yie mbuo mv bung daaih jangx mbuo camv nyei, mangc gaax lauh deix mbuo haih daaih se daaih nziaauc yie mbuo. Mv haih nziaauc nor, mangc gaax yie mbuo haih maaih ziangh hoc yie mbuo se daaih aengx mingh nziaauc mbuo, youc gox aqv, mv hiuv aqv liuz. Jangx mbuo mienh muoz camv nyei oc. Se yie youc daaih mv haih gorngv waac liuz, yie hnoi naaiv se guaih gorngv i joux nzung yaac mv zeiz nzung lorqc, mv duqv la'guaih gorngv hnangv waac mv zeiz waac, nzung mv zeiz nzung, mbuo mienh muoz haaix dauh haiz mv dungx jatv oc. Yie haiz hnamv haic mienh muoz liuz, yaac nzung yaac mv haih gorngv, mv baac guaih zoux dienv qiex an jienv bun mienh muoz muangx hnangv liuz, mbuo mienh muoz haaix dauh duqv haiz mienh gox mienh nyei qiex nor, mv doqc kuh jatv oc. Se hnamv haic mbuo yaac daaih mv haih zoux hnyungv liuz la'guaih tor dienv mienh gox qiex bun mbuo muangx hnangv lorqc. Yaac daaih nzung yaac mv zeiz nzung. Haiz mbuo lorz mienh yaac mv haih lorz duqv dauh tengx mbuo gorngv yaac aax bun mbuo liuz nor, yie guaih tor dienv qiex daaih nzung mv zeiz nzung nyei lorqc. Mienh muoz muangx haiz mv dungx kuh jatv oc. Weic zuqc yie mbuo buangh liuz mbuo, yie mbuo jangx mbuo camv haic, yie mbuo yaac mv haih maaih haaix nyungc dapc ziec mbuo, se daaih la'guaih gorngv deix waac jiex mingh jiex daaih buangh doic hnangv. Dih hnoi mbuo maaih ziangh hoc se aengx daaih naaiv fai daaih buangh deix nziaauc deix mbuo. Aengx nyeic daaih aengx camv haic lorqc, mienh camv haic gorngv mv hingh liuz nor, haaix dauh yaac daaih maaih en-zingh nyei, haaix dauh yaac jiex jangx nyei, mv baac daaih mv hiuv mbuox, gorngv nzengc mbuox daaih mv haih gorngv mbuox, yietc zungv yietc joux se daaih yietc zungv gorngv joux daaih yietc zungv laengz zingh nzengc oc. Nyeic daaih aengx gorngv taux dien mbuox wuov Tenv Hin Nziex ninh, ninh go nyei mv baac duqv daaih taux daaih caux jienv mbuo juangc dieh nyanc hnaangx, baaux duqv nzung yaauc gorx bun yie mbuo, mv baac yie mbuo mv haih dau meih nyei oc, Tenv Nziex aac. Se daaih liouh hnyouv jangx doic hnangv yie mbuo. Yaac daaih mv haih baaux nzung aengx gox yaac mv maaih qiex daaih liuz daaih mv haih dau meih nzung. Meih baaux duqv nzung yaauc gorx buang yie mbuo Meiv Guoqv mienh mv baac haih laengz zingh camv haic oc, Tenv Nziex aac. Dih hnoi maaih ziangh hoc se korv deix doic gorngv waac jiex mingh jiex daaih deix oc. Lomh nzoih baengh orn oc. Yie se gorngv i joux hnangv nor hnangv yie oc. Wuov ndaangc hitv yie guaih zoux diqv dien qiex nor, yaac nzung mv zeiz nzung lorqc, mbuo mienh muoz muangx mv dungx jatv oc. Se nor oc, lomh nzoih baengh orn. Oc, jang yie gorngv gorx yaac mv jangx gorngv nyei mbuox liuz yie wuov dangc meih mengh wuov oc. Maaih deix se hiuv yie, maaih deix yaac mv hiuv nor, se gorngv an jienv naaiv liuz, yie la'guaih gorngv i joux waac buangh mienh muoz. Jangx zuqc mingh taux haav lauh deix aqv, ga'sie daaih caux yie mbuo ganh nyei deic-bung daaih buangh mbuo ganh muoz-doic, muoz-sieqv doic, mbuo ganh nyei cien muoz-doic, haaix dauh yaac zeiz. Haiz jangx gorngv mbuo oc, mienh muoz aac. Yie oc daaih yaac mv maaih ziangh hoc buangh doic, mv duqv gorngv waac liuz, nzuonx daaih mv baac jangx mbuo camv nyei oc, mienh muoz aac. Mbuo yietc zungv yiem hueic lekv hueic haaix nyungc yiem haav naaic duqv daaih wuic nyei mienh wuov, buangh zuqc nyei mienh wuov, haaix dauh yaac haih jangx nzengc oc. Mbuo se liouh deix hnyouv jangx yie mbuo oc, jangx yie mbuo mv bung oc. Liuz mbuo ganh nyei muoz-doic, cien muoz-doic yie naaic nzengc, mbuo nyei baeqc muoz muoz-doic yie naaic nzengc, ga'sie hnangv mbeix mbeix nor taux mingh Yiem hnoi i hnoi liuz zinh aengx nzuonx daaih hnangv jaax mbeix mbeix nor, heuc mangc yaac buatc mv zeiz mbeix mbeix. Gengh taux dangh hnangv zorqv douz hnangv liuz, mangc gaax dih hnoi mbuo haaix zanc haih maaih ziangh hoc. Gorngv haih maaih ziangh hoc nor, mbuo se lunx deix m'buoqv mbuo haih daaih mv bung se daaih nziaauc dangh baav. Yie mbuo nor gox aqv, mv hiuv aqv, duqv haih mingh nyei fai mv mingh yaac mv hiuv aqv. Liuz se mangc gaax daaih mv maaih haaix nyungc nor se hnyangx baav se gorngv haih mingh se daaih mingh buangh doic, mv haih mingh nor mbuo zuqc daaih nziaauc yie mbuo se laai mbuo yienc mbuo, mbuo yietc zungv oc, mbuo zoux ziouv yiem naaic miuc nyei mienh haaix dauh yaac zeiz yaac zuotc mv duqv mbuox gorngv liuz nor, mbuo yietc zungv baengh orn njien-youh oc. Taux mingh buatc mbuo dongh hnyouv dongh fiem dongh eix nyei haiz a'hneiv gau, haiz laengz zingh camv gau, duqv buangh liuz mbuo nzuonx daaih bangc haih la'kuqv mbuo oc. Domh nzoih baengh orn oc. O, ih hnoi naaiv yie gorngv deix waac mingh buangh taux Janx-Taiv deic-bung mienh muoz-doic oc. Ndau wuov, yie ih hnoi gorngv waac naaiv se yiem naaiv ndau wuov mbuo nyei zih hlaax 11 ih hnoi, yie se duqv gorngv waac buangh taux mienh muoz-doic. Mingh liuz hmuangv nzuonx mingh duqv buatc liuz mienh muoz se nzuonx daaih mv baac yie daaih, yie mbuo daaih jangx mienh muoz-doic camv haic oc. Ndau wuov daaih jangx jienv mienh muoz-doic haih la'kuqv. Ndau wuov se yie daaih yie mbuo mingh taux ndau wuov Hueix Nyim Laangz duqv buangh naaiv fin-nziex nyei maa mbuo muoz-doic nyei biauv yiem Hueix Nyim Laangz caux jienv yie mbuo dauh baeqv, ndau wuov yaac wangc baeqv mbuo se daaih duqv buangh ndau yiem naaic Hueix Nyim Laangz se juoh mbuo laaix oc ziex dauh. Ndau wuov gorngv waac naaiv daaih huaang daaih gorngv haiv nzengc. Liuz ndau wuov se duqv buangh liuz nziaauc liuz ndau wuov se daaih haiz jangx jienv mienh muoz-doic camv gau. Liuz nyeic daaih yie mbuo aengx njiec taux Ba'gangx mingh buangh taux ndau wuov za'youz mbuo, za'nziex mbuo hmuangv doic yietc zungv. Deix muoc mbuo njiec mbuo haic yietc zungv ziex dauh se duqv buangh meih mbuo liuz se daaih haiz longc hnyouv camv haic aqv. Buatc mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Jienv nzie maac mbuo laaix yietc zungv dauh dauh yiem longx nyei deix muoc ziex dauh. Mv haih ziex dauh nyei mbuox gorngv duqv nzengc se meih mbuo yaac mv dungx hnamv nqa'haav jiex oc. Ndau wuov se daaih ndau wuov gorngv huaang daaih liuz naaic daaih gorngv deix yietc dauh gorngv deix hnangv nor hnangv. Liuz jiex daaih aengx ndau wuov mingh taux nyei ngor jaa mbuo bung yiem wuov Paax Laangz se daaih ndau wuov yie mbuo bieqc naaiv Maanv Muoc nyei biauv se duqv buangh taux mienh muoz-doic yietc zungv ziex dauh, jienv nyei die mbuo nyei nziex mbuo, jienv nyei baeqv mbuo, juoh mbuo, muoc mbuo laaix yietc zungv ziex dauh nyei mienh muoz-doic ndau wuov duqv buangh se daaih, buangh liuz buatc mbuo se daaih yiem longx se daaih haiz longc hnyouv camv aqv. Ndau wuov nyei ndau wuov maaih deix jiex seix mingh duqv buatc mv baac haiz korv-lienh nyei. Deix youz mbuo njiec mbuo yietc zungv yaac mv haih duqv buatc ninh mbuo. Liuz mv baac haiz korv-lienh camv nyei. Ndau wuov se daaih ndau wuov duqv buangh liuz nzuonx daaih yie mbuo yaac daaih lauh mv gaengh duqv gorngv waac mingh buangh taux meih mbuo yietc zungv muoz-doic ziex dauh yiem huaav deic-bung. Buatc liuz mbuo mv baac se daaih mv haih la'kuqv yietc dangh nzuonx daaih kungx jangx jienv hnangv. Liuz ndau wuov se duqv gorngv taux buangh taux mbuo muoz-doic mbuoqc naaiv liuz yietc norm dorngx gorngv diqv dien. Liuz yie aengx gorngv taux deix yie mbuo mingh buangh taux miuc nyei jauv. Se mv dauh fin-saeng-diex naaiv ninh, wuov nyaanh saeng-diex naaiv ninh se duqv dorh jienv yie mbuo mv deix 18 dauh mienh mingh taux Janx-Taiv deic-bung duqv koi miuc. Da'yietv norm se daaih ndau wuov yiem naaiv Paa Ndaeng laangz naaiv, ndau wuov Lai Daav Muoc mbuo nyei laangz naaiv nyei miuc naaiv se duqv buangh liuz, jiex daaih aengx buangh taux naaiv Maiv Mbungv laangz, yiem Maiv Mbungv laangz ndau wuov naaiv Kouv Orn Youz mbuo miuc se duqv buangh liuz, ndau wuov aengx jiex daaih yie mbuo aengx buangh taux yiem naaiv Hueix Jaang Lorqc norm laangz naaiv, se norm miuc naaiv se duqv buangh taux naaiv Nyanv Youz mbuo yietc zungv ndau wuov muoz-doic ziex dauh, ndau wuov se yietc norm ndau wuov miuc nyei mienh muoz-doic se yietc dauh gapv jienv naaiv, juangc jienv naaiv yietc dauh gorngv deix, se daaih ndau wuov duqv buangh taux meih mbuo yietc zungv liuz se daaih haiz jangx mbuo camv haic oc. Ndau wuov mienh muoz zungv muoz-doic ziex dauh se buatc liuz mbuo yaac mv haih la'kuqv mbuo en zingh oc. Mbuo yaac hnangv janx gorngv nor mbuo yaac gengh ต้อนรับ duqv longx gau. Ndau wuov yie mbuo taux wuov mbuo guangc jienv gong guangc jienv ziangh hoc daaih mbenc yie mbuo. Haaix nyungc yaac zouv duqv maaih kuv gau bun yie mbuo nyanc mbenc yie mbuo, yie mbuo yaac daaih duqv nyanc liuz se daaih haiz jangx jienv yiem hnyouv mv haih la'kuqv. Ndau wuov aengx jiex daaih ndau wuov aengx meih mbuo haaix nyungc yaac aengx bun jienv yie mbuo daaih daaih zoux liouh mangc. Yie mbuo yaac daaih maiv maaih nyungc bun mbuo oc. Ndau wuov se haiz hnaiv la'kuqv. Ndau wuov haiz jiex eix mv mingh. Yie mbuo yaac maiv maaih nyungc bun mbuo zoux liouh mangc, mbuo yaac bun jienv yie mbuo nyei. Yie mbuo se duqv daaih zoux liouh mangc se daaih ndau wuov yietc liuz an jienv wuov se duqv buatc mbuo nyei ga'naaiv gorngv bun yie mbuo zoux liouh mangc, yie mbuo yaac hnaiv la'kuqv. Daaih ndau wuov jangx jienv yiem hnyouv liuz ndau wuov se duqv buatc mbuo muoz-doic liuz haiz jangx hnyouv camv gorx, laengz zingh camv gorx, hnaiv la'kuqv yietc dangh. Meih mbuo yaac mv dungx hnamv gauh haaix jiex gorngv yie mbuo yaac mv buatc bun duqv haaix nyungc mbuo zoux liouh mangc se yaac mv dungx hnamv hnangv nor zoux daaih daaih maanc mbuo nyei lorqc, haih fungc zoux. Ndau wuov se daaih lomh nzoih gorngv laanh duqv buatc laanh liuz se lomh nzoih liouh hnyouv jangx doic hnangv nyei. Haaix nyungc yaac mbuo zouv duqv daaih bun mbuo nyanc liuz, laengz zingh camv gorx, hnaiv la'kuqv yietc dangh. Ndau wuov se meih mbuo yaac yietc zungv koi duqv miuc daaih yiem jienv mbuo nyei deic-bung, yiem jienv mbuo nyei laangz zong, se mbuo yaac maaih mienh gorngv nor, gong-daqv mbuo fiou nzoih aqv, mbuo se duqv zoux duqv miuc yiem jienv lungh ndiev liuz, buang gitv mbuo gorngv zoux duqv miuc yiem jienv liuz bun mbuo hnyangx-dong gorngv buov hung yaac cen daaih bun mangc gorngv wuov kaux zienh kaux singx mangc mienv, gorngv wuov cui fuqv cui loqc bun mbuo. Maaih Tin-Hungh fing Tin-Hungh soqv gorngv buv youc goux jienv mbuo hnyangx-dong yaac mv bun maaih zei mv bun maaih naanc. Gorngv mingh haaix ndau yaac cing-gitv nzuonx baengh orn. Mingh sen daaih cing-gitv nzuonx yaac bun mbuo baengh orn. Mingh zornc jiem yaac bun duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh bun mbuo ndau wuov nyei sen daaih mingh zoux haaix nyungc hnamv taux haaix bun duqv taux haaix. Liuz ndau wuov yaac mv haih gorngv haaix nyungc camv. Liuz ndau wuov waac gorngv daaih mbuo oix gorngv hnangv wuov, mv baac maaih deix yaac gorngv zuqc hnangv wuov se gorngv daaih haaix joux benx longc se yaac daaih lomh nzoih longc, mv benx longc se lomh nzoih guangc nqoi. Ndau wuov yie heuc dauh ong gorngv deix naaiv lorqc, ninh yaac se ninh mv gorngv aqv naaic. Ndau wuov yaac daaih mv gorngv jiex, yaac daaih mv gorngv nyei mbuox naaiv. Gorngv mbuox yaac maaih deix se hiuv, maaih deix mv hiuv nyei mbuox se dangc joux meih oc. Jangx yie gorngv waac-gorn yaac daaih mv jangx zuqc gorngv nyei mbuox. Liuz maaih mienh se cauv daaih gorngv nyei mbuox naaiv, maaih mienh mv baac mv hiuv mv bei yie se daaih la'guaih gorngv jangc dorn nyei mbuox hietv jienv naaiv, mv baac mv hiuv duqv ninh oix mv oix lorqc, yie guaih gorngv hietv jienv naaiv se nza'hmien yaac ga'hiuv deix se ndau wuov ninh nyei mbuox se heuc Yauh Jiem ndau wuov. Heuc ninh gorngv nor ninh yaac ga'se ninh haiz mv nangc, suan leic ninh mv nangc gorngv naaic, ninh daaih mv gorngv aqv, liuz ganh gorngv. Se laengz zingh taux mbuo muoz-doic yietc zungv ziex dauh yiem naaic njiec deic-bung se, yiem njiec naaic deic-bung se daaih zuqc ndau wuov liouh hnyouv jangx doic. Liuz liepc duqv miuc daaih se bun mbuo maaih hnyangx, maaih fing maaih soqv nzie weih buv youc goux jienv mbuo yaac maaih ndau wuov Tin-Hungh fing, Tin-Hungh soqv, kuv fing kuv soqv, gorngv zuangx fing njiec daaih yiem jienv miuc. Liuz se daaih bun mbuo hnyangx-dong buov hung yaac daaih gorngv bun buov taux haaix longx taux haaix, gorngv jiepv ndorm zinh nziouv hmuangx, gorngv wuov buov daaih tengx mienh muoz njoux baengc. Ndau wuov goux mienh yaac bun zoux taux haaix longx taux haaix oc. Ndau wuov nyei hnangv mienh gorngv nor, buov zeiv yaac mv bun laaih zinh, buov hung yaac mv bun laaih siux. Gorngv bun mbuo haaix zanc buov se daaih haaix zanc longx, mbuo buov duqv yietc diuh daaih ndau wuov goux duqv ziex dauh mienh, buov duqv yietc nzunc goux duqv ziex baeqv dauh mienh nyei daaih ndau wuov nyei buov youc goux jienv mbuo ganh yiem naaic deic-bung. Gorngv wuov goux haaix dauh yaac bun longx. Se daaih yaac mv haih zuotc mv duqv waac gorngv, hnyouv oix gorngv hnangv wuov mv baac zuotc mv duqv gorngv se gorngv deix hnangv nor buangh taux nyei Janx-Taiv deix muoz-doic yietc zungv mbuo yiem miuc nyei mienh muoz maaih deix yaac ndau wuov daaih mv haih gorngv nzengc mbuo nyei mbuox. Maaih mbu'ziex dauh mbuo duqv buangh mbu'ziex dauh yaac se daaih dauh dauh yie mbuo maaih hnyouv jangx nyei ndau wuov haiv la'kuqv oc. Gorngv jiez gorn se daaih gorngv deix miuc-ziouv nyei mbuox liuz, ga'hlen mienh muoz-doic daaih deix yie mbuo yaac daaih dauh dauh maaih hnyouv jangx nyei oc, mv haih la'kuqv. Mv maaih mbuo naaic mbuo yaac daaih mv haih nangc nyitc, maaih camv nyei daaih buangh zouv nyanc zouv hopv naaic daaih buangh mbuo doix hmien duqv buatc mbuo yaac daaih dauh dauh mbuo yaac daaih gengh haiz a'hneiv gorx, longx hnyouv camv gorx, mbuo cingx daaih jorm. Liuz ndau wuov mv haih gorngv nzengc mbuox hnangv, mv baac mbuo mv dungx hnamv gauh haaix jiex oc. Ndau wuov se daaih Da'faanh mbuo lomh nzoih duqv buatc liuz mbuo yaac daaih haaix dauh dauh mbuo jangx nyei, hnangv la'kuqv, hnangv la'kuqv yietc dangh mbuo buatc liuz mbuo nzuonx liuz, nzuonx daaih biauv daaih mbuo haaix ndoqc gorngv mbuo. Se gorngv deix hnangv nor buangh taux mbuo muoz-doic gorngv waac mv baac gorngv deix haiz jangx zuqc mbuo muoz-doic mv baac haiz hnyouv mun jienv yiem, haaix ndoqc mbuo daaih. Liuz jiex daaih aengx gorngv deix buangh taux yie mbuo mingh taux huaav Janx-Lauv deic-bung naaiv hoic muangx laangz naaiv, ndau wuov hoic lengh laangz yaac mv bei, maaih deix yaac haiz heuc hoic muangx, maaih deix heuc hoic lengh, yie mv baac nangc zuotc duqv gorngv liuz se gorngv deix hnangv nor. Buangh taux naaiv Lai Fin-Muoc mbuo norm miuc se daaih ndau wuov duqv buatc liuz mbuo jangx zuqc Lai Muoc gorngv yie mbuo yaac mingh duqv kouv gau, mingh ziex hnoi gengh daaih hnangv naaic lorqc, daaih gengh haiz bieqc ceix ndaix mingh naaic gengh se gorngv mbuo mingh zuqc lungh muonz wuov hitv naaic daaih mingh zuqc ziangh hnoi ziangh muonz mbuo yaac mv hiuv, daaih kungx buatc lungh muonz zanc hnangv, yaac haiz mingh duqv lauh gau, haaix daaih dorngx. Nzuonx hnoi mbuo yaac zuqc aengx bieqc i dorh ceix ndaix daaih gengh haiz mingh lauh dingc aqv. Jiex daaih mbuo aengx njiec daaih yangh cie ndau mingh yaac daaih gaax yie mbuo nzuonx gorngv mv zeiz bieqc i dorh, zungv bieqc buo dorh ndau wuov. Daaih aengx njiec taux zien lorh aengx ndaix faaux jiex. Zingh haiv liuz ndau wuov aengx njiec cie ndau daaih mbuo yaac aengx yangh cie ndau mingh naaic gengh se haiz ziangh hnoi nyei mingh, yaac daaih haiz mingh mv noic duqv taux dorngx. Mingh se duqv taux Lai Muoc mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung, buangh Janx-Lauv deic-bung mienh muoz-doic ziex dauh. Yie mbuo mv baac haiz a'hneiv haic, longc hnyouv camv gau, ndau wuov duqv buatc mbuo gorngv liepc duqv miuc daaih, yie mbuo yaac cingx daaih noic duqv taux naaic mingh buangh mbuo. Ndau wuov yiem naaic miuc, mbuo cingx daaih mingh koi miuc se cingx daaih aengx haiz duqv maaih wuic mbuo cingx daaih duqv mingh buangh. Liuz ndau wuov mv baac haiz la'kuqv mbuo oc, buatc liuz daaih haiz jangx mbuo nyei, jangx mbuo camv haic oc. Ndau wuov cingx daaih meih mbuo yaac zipv duqv yie mbuo longx gau, lai-hnaangx gorngv lai-miev haaix nyungc yaac yie mbuo daaih ga'naaiv deic-bung lauh mv duqv nyanc, mbuo yaac daaih lorz duqv daaih zouv duqv daaih bun yie mbuo nyanc, yie mbuo daaih haiz ndau wuov kuv nyei nyanc liuz haiz la'kuqv, cingx daaih haiz jangx jienv yiem. Meih mbuo yaac gorngv duqv nzung camv gau bun yie mbuo yiem naaiv mingh nyei mienh. Yie mbuo maiv dauh haih dau mbuo nzung, yaac maiv dauh haih gorngv duqv yietc deix bun mbuo. Mv baac mv dungx hnamv ga'haaix jiex oc. Mv zeiz gorngv yie mbuo zoux daaih ndau wuov mangc aiv meih mbuo yaac mv zeiz. Yie mbuo ganh mv baac yie mbuo haiz zoux daaih daaih maanc gau, mv haih fungc zoux. Yie mbuo daaih mv haih gorngv liuz, daaih mv haih haaix nor, maaih hnyouv hnamv ndongc haaix. Se gorngv deix waac mingh buangh taux mbuo hnangv. Liuz haiz mbuo yaac gorngv nzung daaih gorngv buangh duqv waac yie mbuo longx gau. Yie mbuo daaih mv haih dau mbuo, mv haih fungc zoux oc, daaih maanc gau. Se daaih oix zuqc gorngv liuz hnyouv laanh jangx deix laanh jangx deix doic hnangv. Ndau wuov nzung yie mbuo, mbuo gorngv daaih ndongc haaix longc bun yie mbuo haiz laengz zingh gau yaac mv haih dau mbuo, mv haih haaix nor aqv. Liuz se daaih gorngv waac buangh hnangv. Liuz se daaih meih mbuo yaac koi duqv miuc daaih yiem jienv laangz zong bun mbuo norm zinh nziouv hmuangx njoux baengc yaac bun ninh cing-gitv baengh orn. Ndau wuov meih mbuo buov daaih njoux tengx meih mbuo ganh hmuangv doic. Yietc zungv lomh nzoih mbuo mingh miuc nyei mienh, gorngv wuov mbuo buov hung tengx mbuo ganh nyei hmuangv doic yaac bun. Gorngv wuov buov hung haaix zanc longx haaix zanc buov hung siou longx daaih haaix, mingh daaih haaix longx daaih haaix. Gorngv hnyangx-dongh mbuo buov sieqv mienv buov zeiv yaac mv bun laaih zinh. Zeiv zuqc daaih mbu'ziex kuaaiv yaac bun longx, mbu'ziex norm zinh yaac bun longx ndau wuov. Mbu'ziex diuh hung buov yaac gorngv njoux zei njoux naanc bun mbuo yaac ndau wuov gengh njoux duqv longx cing-gitv baengh orn. Hnyangx-dongh mv bun mbuo maaih zei maaih naanc. Gorngv wuov baengc zingh yaac mv bun taux wuov nyei wuonh baengc yaac mv bun daaih taux mbuo nyei buonv-sin. Se daaih ndau wuov bun mbuo diuh diuc zuqc ndau wuov duqv longx nyei, haiz laengz zingh camv gau, haih gorngv haaix nyungc bun taux meih mbuo liuz se gorngv deix hnangv nor buangh taux Lai Muoc mbuo muoz-doic yietc zungv ziex dauh, ndau wuov yietc zungv mbuo daaih buangh doic yiem naaic naaic daaih dauh bun baengh orn njien-youh, ndau wuov cuotv siang-hnyangx daaih nyei bun maaih fingx maaih sokv, kuv fingx kuv sokv ziux jienv, dauh dauh njien-youh oc. Ndau wuov maiv zei maiv naanc, mv haih zuotc duqv haaix nyungc waac gorngv, gorngv mbu'ziex joux yaac haiz dongh wuov deix waac gorngv jiex mingh jiex daaih hnangv. Gorngv daaih haaix joux benx longc aqv, lomh nzoih longc, mv benx longc guangc nqoi oc. Haaix joux benx longc se lomh nzoih liouh hnyouv. Gorngv daaih daaih jangx jienv, gorngv mv benx longc wuov deix zuqc mv dungx jangx, zuqc guangc nqoi oc. Mv dungx daaih daaih jangx an hnyouv. Se naaiv yie daaih yietc liuz yaac mv guaih haih gorngv haaix nyungc nyei mienh lorqc. Ndau wuov nyei. Zanc naaiv mbuo gengh haiz hnamv haic muoz-doic, ndau wuov mbuo se daaih nor gorngv deix waac deix naaiv caux jienv doic gorngv daaih ndau wuov nyei bun taux mbuo mienh muoz yietc zungv ziex dauh. Oc, yie Ceng Seng oc, Ceng Seng Sai Paan, yie naaiv Nyeic Guoqv deic-bung gorngv deix waac nzuonx wuov Taiv deic. Yie mbuo nzuonx bung daaih gorqv-lauh aqv, lauh deix aqv. Liuz yie mbuo nzuonx daaih aengx jiex hnyangx, ih zanc yie mbuo se jiex sung hnyangx aqv. Liuz duqv camv hnoi deix lorqc, yie daaih mv maaih ziangh hoc daaih mv duqv gorngv waac. Liuz ih hnoi naaiv maaih ziangh hoc longx nyei, yie duqv gorngv deix waac nzuonx wuov Taiv deic deic-bung, yie buo norm biei norm miuc yiem Laauh deic deic-bung. Mv baac laengz zingh mbuo camv haic. Nzuonx daaih loz-jangx mv haih la'kuqv mbuo nyei en-zingh. Se ga'bangc maaih naaiv sai-diex dang weih feix lorngh, mbuo maaih naaiv Tin-Hungh singx diex mbuo kuv fingx kuv soqv mbuo. Liuz se nzamc daaih gorngv nzuonx huaav Taiv deic deic-bung caux mbuo bieqc miuc nor, mbuo se zoux duqv miuc caux mbuo bieqc nor, mv baac liemh zeih gorngv. Wuov zanc mv baac nzamc lorqc, nzamc gau gorngv nziex hengx haih nzuonx nor, liuz za'gau nqa'haav liemh zeih gorngv. Yie mbuo nor, yie mbuo mv baac laaic yie mbuo mv haih duqv nzuonx lorqc. Liuz zuqc mangc guaax fun, maiv mienh mangc guaax fun nor. Se gorngv gorngv gau liuz se fu'jueiv gorngv ninh mbuo zorqv gong cuotv lo haaix, se gorngv gau se oix nzuonx, se nzuonx naaic se daaih liemh zeih gorngv liemh zeih nzuonx, mv baac se mv laaic duqv haih duqv mbuoqc naaiv dauh mienh. Se ga'bangc se wuonh qiex longx nyei, se nzuonx mv baac se weih gorngv duqv camv doix nyei lorqc. Se duqv mbuoqc naaiv dauh se weih camv dauh deix nyei, duqv siec doix mienh liuz aengx caux biei dauh m'sieqv dorn gorqv daaih, gorqv weih duqv camv dauh aqv, mv baac daaih laengz zingh haic aqv, longx hnyouv camv haic aqv. Se nzuonx taux huaav, se caux mbuo bieqc miuc, haiz longx hnyouv camv haic, yaac buatc mbuo longc hnyouv gau, zipv yie mbuo, yaac mbenc duqv yie mbuo longx gau. Haiz nzuonx daaih haiz haih la'kuqv, haaix nyungc njuov mbuo yaac zoux bun nyanc, hnaangx zaang lo haaix, zouv lai zouv nyungc ziex nyungc lai zouv dauh biei mbuo nyanc, nzuonx daaih haih la'kuqv, laengz zingh mbuo camv haic oc. Ndau Pa'ndaeng miuc, naaiv Mei Mbongv mbuo, Hueix Jaang Lorqc mbuo, aengx caux huaav Hueix Lekv mbuo, mbuo gengh mbenc duqv yie mbuo longx gau. Yie mbuo yaac haiz longx hnyouv camv gau. Naaiv mbuo yaac gaengh duqv buatc jiex yaac buatc. Mbuo mienh mbuo muoz-doic, huaav mienh muoz-doic mv gaengh taux jiex yaac taux. Naaiv gorqv ga'bangc maaih naaiv dang weih feix lorngh mbuo, ga'bangc maaih naaiv Tin-Hungh singx diex kuv fingx kuv soqv mbuo, cietv zieqv mbuo, cietv zieqv, mueiz zieqv, faam zieqv, feix zieqv mbuo, cietv zieqv mbuo, ga'bangc maaih ninh mbuo dorngh hungh mbuo mbei, zanc naaiv lungh ndiev aiv daaih mbei, mbuo cingx daaih mv buatc jiex nyei yaac buatc, mv duqv taux jiex nyei yaac taux. Se ga'bangc maaih gu'nguaaic singx zaangc mienh daaih mbuox mbuo cingx daaih haih duqv nzuonx, funx daaih gorqv maengc longx nyei. Nzuonx gorqv daaih haaix ndau mv taux jiex yaac duqv taux. Mv baac laengz zingh camv haic oc. Mbuo koi duqv miuc, zoux duqv miuc daaih yaac longx gau yaauc gau. Liuz yie mbuo se daaih laengz zingh camv nyei. Mv laaic gorngv haih duqv nzuonx, gorqv haih duqv nzuonx nyei, gorqv funx daaih gorqv maengc longx nyei. Liuz nzuonx daaih loz-jangx mbuo mienh muoz-doic yaac zipv duqv yie mbuo longx gau, yaac mbenc duqv yie mbuo longx gau. Mbenc ninh diex mv div jiex, mbuo yaac aengx tengx yie mbuo heuc wuonh ndoh suiz lo haaix. Laengz zingh camv haic oc. Mbuo i buo norm biei norm miuc aac, laengz zingh camv haic nyei. Mbuo deix fin-gorx fin-youz mbuo, fin-dorc fin-nziex mbuo, laengz zingh camv oc. Yie yaac, meih mbuo yaac mv hiuv yie mbuo lorqc, yie lorqc yie yaac baac mv hiuv mbuo, mv baac mbuo ga'bangc maaih naaiv dang weih feix lorngh Tin-Hungh singx diex kuv fingx kuv soqv mbuo, mbuo se haih duqv buangh doic, se haih duqv buatc doic. Mv baac daaih liouh hnyouv jangx deix doic oc. Yie mbuo nzuonx bung mv baac jangx mbuo camv nyei. Mbuo yaac bun duqv ga'naaiv yie mbuo mbu'jorngx lo haaix, m'jangc houx junh lo haaix, aengx caux sic jaauv lo haaix, mbu'jorngx lo haaix, mbuo yaac bun duqv ga'naaiv yie mbuo nzuonx bung daaih liouh mangc. Bangc haih la'kuqv mbuo oc. Laengz zingh camv-camv nyei oc. Liuz yaac dangh haih gorngv nyungc daaih, gorngv nduqc joux gorngv laengz zingh hnangv. Liuz funx daaih gorngv duqv daaih nor, gorqv maaih jauv ndaauv nyei lorqc. Liuz yaac haiz nziex heix maaih camv dauh gorngv daaih nziex ninh mbuo mv haih bungx duqv mingh mbei. Mv baac daaih aengx mingh mbum buov caux fin-maa mbuo, caux diex mbuo njiec wuov fin-maa nyei maa mbuo wuov. Kuv jangx mv gaengh koi miuc aac, liuz daaih mingh naaic ndaangc liuz nqa'haav cingx daaih aengx da'nqaang daaih ndau miuc. Gorqv daaih maaih jauv maaih waac camv nyei lorqc, mv baac haiz gorngv duqv daaih nor yaac ndaauv nyei camv nyei nyungc aac, liuz yaac haiz gorngv duqv dien hnangv. Liuz se daaih gorngv dien hnangv nor hnangv, yaac mv haih gorngv nyungc camv. Se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv oc. Ih hnoi gorngv deix waac nduov, an jienv naaiv nduov fungx nzuonx naaiv jiex Janx-Taiv deic-bung bun jiex buangh jiex mienh muoz Janx-Taiv mienh. Nduov, yie mbuo yiem naaiv Janx-Meigaa deic-bung, yie mbuo mingh jiex naaic nduov, 12 hlaax 31 aqv, yie mbuo mingh se nduov mingh taux jiex deic-bung hitv i ziex hnoi liuz, yie mbuo mingh taux nduov yietv daaih mingh taux Paa Ndaeng wuov norm laangz. Taux Paa Ndaeng norm laangz se nduov buangh nduov mienh muoz doic yiem Paa Ndaeng laangz se duqv taux naaic buangh meih mbuo mienh camv. Mv gorngv haaix dauh yaac mv hiuv duqv haaix dauh mbuox, mv gorngv haaix dauh aqv, gorngv taux fin-ziouv wuov dauh se nduov haiz gorngv naaiv dongh naaiv heuc Lai nor, dongh dauh se yie mbuo laengz zingh camv. Mingh taux naaic se yietv daaih laaix nduov naaiv, nduov yie mbuo mingh taux jiex mangc mienh muoz doic se duqv buangh nduov jiex muoz-doic koi duqv maaih miuc daaih. Se nduov buangh taux mbuo yietc zungv se a'hneiv gau, yie mbuo mingh taux naaic duqv buangh mienh muoz camv nyei, buatc dauh dauh longx, buatc dauh dauh njien-youh nyei, a'hneiv nyei, laengz zingh camv oc. Yie mbuo mingh taux naaic se nduov hiuv duqv gorngv yie mbuo mingh taux naaic mbuo maaih norm miuc yaac se daaih nduov laengz zingh camv, duqv buatc mienh camv, duqv buangh mbuo, mbuo maaih miuc yie mbuo yaac a'hneiv gau. Nduov nzuonx taux naaic mingh buangh mbuo. Laengz zingh camv oc, muoz-doic yietc zungv yiem naaic Paa Ndaeng naaic nduov duqv buatc maaih deix go yaac maaih, faanv yaac maaih, se daaih nziaauc yaac mv hiuv mbuox, se daaih duqv buangh liuz mbuo, yie mbuo a'hneiv gau, longx hnyouv gau oc. Laengz zingh camv, duqv buangh mbuo mienh camv oc. Aengx jiex daaih nduov, aengx วันที่ 8 mingh liuz naaic Paa Ndaeng liuz วันที่ 9 hnoi yie mbuo aengx mingh nduov Mai Mbongv. Mingh taux Mai Mbongv mingh se nduov aengx buatc Mai Mbongv nduov mienh muoz camv nyei oc. Mienh muoz se dauh dauh nduov yaac dongh fiem dongh eix yaac camv nyei daaih nduov daaih nziaauc se nduov daaih yietv nduov koi miuc. Yie mbuo mingh se duqv buangh mienh camv mienh muoz nduov ziex dauh nyei oc. Se mv hiuv mbuox se daaih duqv buangh mbuo, yie mbuo a'hneiv gau. Se mingh taux mbuo naaic duqv buangh liuz, duqv buatc mbuo maaih miuc, yie mbuo longx hnyouv camv. Daaih mbuo maaih aqc dorngx ih, yie mbuo maaih, yie mbuo a'hneiv gau loh. Nduov yie mbuo mingh taux naaic duqv buangh liuz mbuo a'hneiv gau mienh camv nduov. Yiem haaix yaac daaih douz wuov deix mienh se daaih duqv buangh daaih mienh muoz doic daaih ciex nduov ndongc haaix go haaix hnangv mbuo juangc laangz juangc biauv nor mingh taux, se daaih mbuo corc aengx mbenc zipv yie mbuo nduov. A'hneiv gau mbuo duqv buangh mienh muoz camv oc. Nduov laengz zingh camv. Yaac mv haih gorngv daaih yietc norm dorngx gorngv deix nduov laengz zingh nyei waac hnangv. Kungx baeqc waac laengz zingh hnangv. Mbuo yaac bun jienv ga'naaiv lo haaix yie mbuo laengz zingh oc. Nduov fin-nduov fin-kaeqv mbuo, fin-kaeqv naaic heuc fin-njiec yaac mv bei, heuc nyungc bei, fin-muoc mbuo yietc zungv se yiem jiex se dauh dauh longx nyei. Yie mbuo nzuonx daaih yaac mv haih la'kuqv dangh mbuo jangx jienv. Se a'hneiv oc. A'hneiv gorngv mbuo maaih miuc yaac dorngx yie mbuo maaih, a'hneiv camv nyei oc. Aengx jiex daaih gorngv i joux nduov buangh taux Manv oc. Nduov Manv Yienx wuov oc. Se mingh taux naaic duqv buangh liuz mbuo mienh muoz se nduov laengz zingh camv. Meih corc aengx bun jienv mbiorngz gux la'haaix dorh daaih. Yie corc aengx nyiex taux naaiv daaih loh. Yie dorh jienv taux naaiv daaih duqv nyei hnoi nduov janx nyei เดือน 2 wuov ที่ 1 wuov yie mbuo dorh daaih zaang nyanc nyei loh. Meih nduov Manv aac, se laengz zingh oc. Buatc liuz mbuo maiv mbongv mienh, mienh muoz doic se dauh dauh gorngv yiem longx nyei, dauh dauh njien-youh nyei, duqv buangh liuz mbuo miuc yaac se daaih a'hneiv gorx laengz zingh mbuo camv oc. Nduov muoz-doic ndaangc yaac mv hiuv duqv gorngv nzengc mbuox se daaih buatc liuz mbuo mienh camv se a'hneiv gorx laengz zingh oc. Aengx jiex daaih taux nduov, gorngv taux Hueix Jangx Lorqc wuov norm wuov, yie mbuo duqv mingh taux duqv buatc mbuo mienh camv mi'aqv. Se buatc mbuo yaac ga'sie dongh hnyouv gorx muoz-doic mienh muoz yietc zungv se yiem naaic deic-bung. Gorngv maaih miuc daaih yie mbuo tengx mbuo a'hneiv, mingh taux wuov duqv buatc liuz yie mbuo mv haih la'kuqv nduov mienh muoz daaih nziaauc mbu'ziex dauh yie mbuo daaih jangx jienv nyei oc. Yie mbuo nduov mv hiuv duqv haaix dauh heuc nyungc, haaix dauh heuc nyungc hnangv. Nduov daaih jangx jienv mbuo camv nyei, caux mbuo fin-biauv-ziouv oc. Fin-ziouv wuov deix wuov laengz zingh camv oc. Mingh taux duqv buatc liuz mbuo yie mbuo a'hneiv gau, nduov mbuo maaih miuc daaih yie mbuo a'hneiv, yie mbuo mv maaih yie mbuo daaih laengz zingh gorngv mbuo maaih daaih dorngx yie mbuo maaih oc. Se laengz zingh camv. Duqv buatc liuz mbuo yaac mv haih la'kuqv, nzuonx daaih yaac jangx jienv mbuo hnangv. Se yietc zungv gorngv buatc dongh fiem dongh eix nyei se nduov daaih camv nyei, yie mbuo a'hneiv gorngv mbuo oc. Mv haih gorngv hnyouv lorqc, yietc norm dorngx gorngv dien hnangv. Nduov mbuo taux zaih oc, zaih aac meih yie naaic se nduov caux jienv ninh mbuo juangc jienv naaic miuc. Buatc mbuo yie naaic mi'aqv mienh camv nyei, meih se daaih caux jienv ninh mbuo. Buatc liuz mbuo yie mbuo a'hneiv gauh lorqc nduov. Mv haih gorngv haaix nyungc, mv haih nduov maaih nyungc dapc ziec mbuo jiex nyei en-zingh. Mingh taux bun mbuo zoux kaeqv mbenc hnangv. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv huih jangx lorqc nyei mienh. Se haaix dauh yaac daaih nduov buatc liuz hnamv gorngv mbuo, laengz zingh camv gau, a'hneiv gau nduov. Yaac mbuo bun jienv ga'naaiv yie mbuo, yie mbuo se daaih duqv mbuo ga'naaiv daaih, laengz zingh camv gau oc nduov. Yaac mv haih gorngv haaix nyungc, guaih gorngv i joux waac daaih buangh taux mbuo hnangv. Nqa'haav yie mbuo aengx nduov mingh taux Janx-Laauv deic-bung. Mingh taux Janx-Laauv deic-bung mingh aengx nduov mingh taux ninh mbuo nyei nduov ໄຊຍະບູລີ nduov liemh zeih la'kuqv mbuo laangz nyei loh. Mingh taux ndiev duqv buangh wuov fin-laai fin mbuo oc. Fin-laai fin mbuo yietc zungv caux jienv meih dorc mbuo yietc zungv mingh taux, mingh taux naaic duqv buatc mbuo yietc zungv ndiev Janx-Laauv mienh, mienh muoz doic se haaix dauh aac nduov buatc mbu'ziex dauh buatc daaih hnangv mbuo nyei cien, hnangv mbuo nyei ceiv daaih hnangv mbuo mienh muoz nor hnangv. Se daaih mv haih la'kuqv mbuo oc. Nzuonx yie mbuo nzuonx daaih yaac jangx mbuo camv gau. Nduov wuov deix maaih deix daaih jangx duqv mbuox, daaih jangx duqv gorngv nduov, naaic fin nduov laai fin mbuo caux jienv meih dorc yietc zungv mbuo mienh muoz doic yiem njiec naaic nduov ຫ້ວຍເຫຼັກ laangz bei, jangx zuqc haaix gaax gorngv ຫ້ວຍເຫຼັກ nor se buatc liuz mbuo mienh camv, yie mbuo nduov a'hneiv gau oc. Laengz zingh mbuo camv, mbuo daaih zoux nyungc zoux nyungc bun yie mbuo nyanc, zoux ndoih njuov lo haaix, zoux nduov beu njuov guei njuov ndaauv, haaix nyungc zoux daaih bun yie mbuo nyanc. Laengz zingh camv oc. Yie mbuo mingh taux naaic mbuo hnangv mbenc kaeqv nor daaih nduov dorngx kaeqv mienh mbenc aqv. Se laengz zingh camv oc. Nduov yaac mv haih gorngv hnyungv, guaih gorngv i joux laengz zingh nyei waac hnangv. Aengx buatc taux jiex nduov wuov Tenv mbuo, Tenv mbuo deix yietc zungv daaih, yie mbuo se daaih a'hneiv gau duqv buatc liuz mbuo yietc zungv oc. Nduov maaih deix dungv jangx zuqc buatc nyei ziangh hoc dungv jangx zuqc gorngv, mbuo yaac mv caux yie mbuo gorngv waac, yie mbuo yaac mv caux mbuo gorngv liuz la'kuqv mi'aqv loh. Daaih nduov mv baac jangx jienv mbuo eix leiz nyei oc. La'kuqv mbuox mv jangx gorngv hnangv liuz nduov yie camv dauh nyei nduov mv haih gorngv nzengc mbuox, se daaih gorngv deix an jienv naaiv. Haaix dauh yie mbuo laengz zingh camv oc. Mbuo jiex mienh se nduov ຫ້ວຍເຫຼັກ mienh fai gorngv duqv mv zuqc yaac mv hiuv, mbuo duqv janv oc. Gorngv liuz naaiv hnyouv naaic gorngv haaix nyungc gorngv baac baac mi'aqv, mbuo duqv mv jangx. Se daaih yietc norm dorngx gorngv dien an jienv naaiv bun meih duqv hiuv. Se nduov yie mbuo mv haih gorngv nzung, mv baac baeqc waac gorngv hnangv, baeqc waac laengz zingh. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz doic yiem Janx-Taiv deic, yiem Janx-Laauv deic. Buatc liuz haaix dauh yie mbuo mv haih la'kuqv oc. Laengz zingh camv oc. Jiex daaih yie aengx gorngv diqv dien waac oc. Gorngv deix waac jienv naaiv yie a'jang gorngv waac yie mv jangx gorngv nyei mbuox yie naaic se nduov Zeux Muangx Siouc wuov oc. Se gorngv dien waac jienv naaiv bun mienh muoz dauh dauh duqv hiuv. Se mbuo yaac dangh haih gorngv hnyungv gorngv diqv dien waac daaih bun mienh camv, gorngv hiuv duqv mienh camv haiz mbuo nyei waac gorngv laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz doic oc. Se nduov gorngv deix jienv naaiv bun mbuo duqv haiz duqv hiuv. Ih hnoi mbuo mienh nyei zih hlaax saeng-juov seix hnyangx. Yie se Zeux Naaiv Horc oc. Gorngv deix waac nzuonx jiex Janx-Taiv deic-bung, Janx-Lauv deic-bung caux jienv. Mba'hnoi nzuonx jiex mingh, mingh koi wuic, mingh wuov miuc, buatc liuz mienh camv haic nzauh gorx. Dauh norm miuc wuov ຜາແດງ. laangz mienh muoz, haaix dauh yaac mbenc duqv yie mbuo yiem naaiv mienh longx gorx, laengz zingh camv oc. Mv la'kuqv mbuo nyei zingh en. Mv maaih ndau wuov haaix nyungc daaih zieqc gorngv deix waac buangh mbuo ndau wuov hnyouv jangx jienv mbuo nzuonx daaih mv baac haaix zanc jangx jienv mbuo mbenc, yie mbuo mbenc duqv yaauc nyei. Yaac mienh muoz dauh dauh haaix dauh yaac hnamv doic nyei. Yie se gorngv nzengc mbuo naaiv forc wuov Paa Ndaeng nyei miuc wuov bung mienh muoz yietc bung gorngv deix. Gorngv deix wuov jiex Maiv Mbongv Laangz norm miuc mienh muoz camv gorx, haaix dauh yaac buatc mbuo juangc laangz mienh mingh taux naaic, gu'mienh haaix dauh yaac mbenc duqv yie mbuo longx gorx. Yie mbuo haiz yietc liuz hnangv la'kuqv mienh muoz doic, weic zuqc mbuo Iu-Mienh zoux duqv miuc daaih, mbuo cingx daaih duqv buangh doic. Mingh taux Maiv Mbongv yaac buatc mienh muoz camv nyei. Taux ninh mbuo yaac mbenc duqv longx gorx, lai-hnaangx yietc liuz mv haih la'kuqv. Maiv haaix nyungc daaih zieqc mbuo nyei zingh nyeic, bun aix bun jienv ndau wuov lui-houx la'haaix. Laengz zingh mbuo oc, mienh muoz doic aac. Yie mbuo taux naaiv deic-bung daaih mv baac jangx jienv mbuo mienh camv. Yietc zungv yiem ndau miuc nyei mienh, yie mv haih gorngv nyungc camv, se gorngv deix mbu'naaiv. Caux ndiev huih jauv-lorqc wuov kang mienh muoz aac, mbuo dauh dauh mbenc duqv yaac longx gorx, yie mbuo yietc liuz mv la'kuqv mbuo nyei zingh nyeic. Naaiv zuqc mbuo gomv jienv miuc daaih, mbuo se duqv nzuonx mingh buatc mbuo mienh muoz haaix dauh yaac mbenc duqv longx. Yaac ndau wuov tengx yie mbuo heuc wuonh ndoh suiz, aengx bun jienv ba'jorngx yie mbuo. Yie mbuo se mv la'kuqv mbuo nyei zingh nyeic oc. Ndau wuov jangx zuqc mbuo nor zorqv mbuo bun ga'naaiv yie mbuo wuov daaih mangc. Laengz zingh camv gorx, yaac maiv haih gorngv. Hnyouv jangx jienv wuov mv baac maiv haih gorngv. Gorngv deix mbu'naaiv buangh mbuo. Laengz zingh mienh muoz camv. Nqa'haav laai wuov norm miuc aqv, wuov jiex Sa Nyaqv wuov, ninh gorngv Norm Lekv laangz nor wuov, norm miuc se zeiz mienh muoz mbuo ndau fin-laai dorc mbuo yietc zungv mbuo ndau wuov, yie mbuo haiz nzuonx taux mv bung daaih mv baac maaih hnyouv jangx gorngv mbuo bung mienh muoz doic. Mingh taux mbuo yaac mbenc duqv yie mbuo longx gorx, zipv duqv yaauc gorx, haaix nyungc zoux lai-hnaangx daaih kuv gorx, cuotv seix daaih mbienc naaiv gox, mv gaengh duqv nyanc jiex ndiangx-ndoih hnaangx njuov. Mbuo yaac zoux duqv bun yie mbuo nyanc, yie mbuo gengh laengz zingh gorx mbuo mienh muoz doic. Mbuo yiem naaic nyei mienh yietc zungv gorx gorx, youz youz dorc nziex, zungv muoz-doic yie mbuo jangx gorngv mbuo taux mv bung daaih mv baac nqa'haav hingv mangc gaax. Mbuo yiem bung maaih ziangh hoc ndau wuov haih zoux duqv sou daaih se daaih taux naaiv caux yie mbuo nziaauc deix oc. Yie mbuo jangx gorngv mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Yie se yaac maiv haih gorngv nyungc camv. Gorngv nzengc mbuoqc naaiv, mbuo haaix dauh yaac bun jienv ของขวัญ yie mbuo, bun jienv sic jauv yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh gorx. Maaih deix gorngv mv nzengc mbuo nyei, mbuo bung ga'naaiv yie mbuo maaih deix miuc wuov yie mbuo gorngv taux mv baac se laengz zingh oc. Yie mbuo se maaih hnyouv jangx mbuo camv gorx. Dauh dauh baengh orn oc. Mbuo jiex leiz siang-hnyangx gorngv daaih benx longc longc, mv benx longc se longc nzoih guangc nqoi oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic oc. Se gorngv nzengc mbuoqc naaiv miuc bung. Yie naaiv mingh yie aengx gorngv deix ndau wuov, wuov ngaanc Janx-Lauv deic-bung mienh muoz ndau wuov nyei naaic youz mbuo, naaic nziex mbuo, fun-nyaam, i dauh fun-nyaam mbuo, Yietc zungv yie mbuo mingh bueix naaic buo muonz mbuo mbenc yie mbuo lungh ndorm ziqc sin nziouv gorx mbuo mbenc lai-hnaangx, zouv lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc. Yie mbuo mv baac mv la'kuqv mbuo zingh nyeic naaiv nziex mbuo, naaiv youz mbuo, deix fu nyaam mbuo yietc zungv, caux jiex cengx orn mbuo yietc zungv mienh muoz doic oc. Laengz zingh mbuo camv oc. Yie mbuo nzuonx bung daaih mv baac haiz jangx zuqc mbuo camv nyei. Haiz haaix jangx you ndau faatv nyei nor, hnamv hnamv yaac yiem go gorx. Aengx gorngv deix ndau wuov meix ciang mbuo i hmuangv, mbuo mingh, yie mbuo nzuonx mingh oc, mingh haaix yaac mbuo dorh jienv yie mbuo mingh. Mbuo yaac maaih cie nyei mbienc nyei dorh yie mbuo. Laengz zingh camv oc. Meih aac, meih weiv aac, mbuo corc dauh dauh baengh orn nyei longx nyei. Caux jienv nyei naaic muoc mbuo yietc zungv mbuo yiem bung corc yiem longx nyei mbuo zoux lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc lungh muonz hmuangx nzengc. Mv baac mbuo sieqv mv kungx beiv kungx nyei, mv baac zuqc zoux jienv lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc caux mbuo nziaauc. Laengz zingh camv oc. Naaiv muoc caux faam muoc mbuo, mbuo yietc zungv faam muoc meih ziouc bun jienv hmeiv yie nzuonx daaih. Yie ziouc mv gaengh nyanc naaiv, zuqc siev duqv nyanc liouh zoux liouh mangc hnangv, muoz-doic bun daaih ga'naaiv naaic. Haiz jangx jienv wuov, ndo wuov, mv haih la'kuqv. Liuz yie gorngv deix nyei guaiv gou mbuo, guaiv gou aac, njiec aac, mbuo yietc zungv longx nyei saah. Yie mbuo yiem bung nzuonx daaih se dauh dauh longx nyei, butv deix baav haa lorz haic hnangv. Gouv aac, yie laengz zingh gorx meih, yie mbuo oix nzuonx wuov ndorm nziouv nyei, zin jienv hmei mbeux daaih daaih bun yie mbuo nyanc. Yie mbuo nyanc taux ndiev cin ndaix ciangv Bangkok wuov. Laengz zingh camv oc gouv aac, yietc liuz hnangv la'kuqv meih. Mienh gox mienh mv baac meih ziouc nziouv gorx haih zin duqv hmei mbeux daaih bun yie mbuo nyanc. Yie mbuo taux naaiv deic-bung yie mbuo zuqc daaih mv zoux daaih lauh haic mv duqv nyanc aqv. Laengz zingh camv oc gouv mbuo njiec mbuo yietc zungv, gu'nguaaz fun mbuo, nyaam mbuo yietc zungv. Yie mbuo yiem bung mv baac se maaih hnyouv jangx nyei gouv aac. Deix hnoi maaih ziangh hoc korv deix gorngv waac oc. Laengz zingh camv oc gouv aac. Caux wuov baeqv mbuo juoh mbuo, yie mbuo mingh taux mbuo biauv nziaauc nyanc hnaangx. Yie mbuo mv baac taux mv bung daaih mv baac se jangx jienv mbuo, yie mbuo se mv la'kuqv nzuonx mingh buatc mbuo dauh dauh kuh yiem kuh nyanc, dorngx dauh yaac kuh yiem. Ndo wuov, laengz zingh camv oc yietc zungv. Ndo wuov yie se maiv haih gorngv haaix nyungc camv, gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv. Naaiv nziex aac, maaih ziangh hoc nor korv deix doic gorngv waac maah. Yie mv nzuonx daaih nor, yie daaih dorh guaax fun hnangv, yaac mv mingh zoux gong aqv. Yie mbuo se yietc zungv longx nyei oc naaiv nziex aac. Ndo wuov caux jienv meih maa naaiv nziex aac, meih maa pai duqv ndaauh fim camv gorx, mbuo buov daaih bun yie mbuo nyanc. Nyanc liuz haiz kuv gorx, haaix zanc yaac jangx jienv, haaix jangx mv lauh, zuqc nzuonx mingh nyanc nzunc mbuo ndaauh fim nor. Haiz siang nyei buov daaih haiz kuv nyei orqc. Nyanc liuz daaih haiz jangx jienv mbuo, yie mbuo zuqc nyanc camv donx nyei, yie mbuo daaih taux ndaamv-jauv ndiev, yie mbuo nyanc taux zinh ndaix ciangv wuov mingh. Laengz zingh camv oc mienh muoz-doic. Gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv oc, deix hnoi mbuo mangc aengx faang buangh oc. Gorngv ih ndorm maaih ziangh hoc longx nyei, yiem naaiv yietc seix hnyangx zih hlaax 19 ih ndorm wuov nyei zanc ziangh, duqv maaih ziangh hoc gorngv deix waac nzuonx taux jiex nyei deic-bung oc. Mienh muoz-doic mbuo, yie mbuo dongh naaiv nyei hnoi hnyangx-ndiev naaiv yie mbuo duqv nzuonx taux wuov caux jienv gapv jienv nyei 18 dauh gorngv nyei wuov maengx nyei wuonh nyaanh wuov fin-saeng-diex mbuo, maa mbuo yietc zungv dorh jienv yie mbuo 18 dauh mienh nzuonx taux wuov jiex nyei deic-bung. Yie gorngv waac naaiv se fingx Siau oc. Yie Siau Yauh Fouv Kuon. Liuz nor, yiem naaiv Auckland, Meiv Guoqv. nyei California, Oakland nyei laangz. Duqv gorngv taux waac nzuonx taux jiex deic-bung, buangh taux mienh muoz yiem njiec gorngv nyei Taiv-Guoqv, yiem njiec nyei Liaauh Guoqv yietc zungv. Yie mbuo nzuonx se mv weic nyungc, weic zuqc gorngv ih zanc naaiv taux norm deic-bung ziouc dingh lungh ndiev faanv goiv yienc daaih. Ninh mbuo lungh zaangc gorngv singx mienh njiec naaiv baamh gen zunh mbuox mbuo Iu-Mienh nduov dauh dauh naaiv norm dorngx dauh dauh oix zuqc fiou fim zoux gong-daqv, oix zuqc liepc miuc daaih buov hung gengx ninh mbuo zienh singx, ninh mbuo tengx mbuo deic-bung ziouc dingh liouh lunc. Mbuo zuqc dorh ninh mbuo daaih zoux ziouv, zoux mbuo nyei die maa, nduov njoux mbuo nyei maengc. Nor yie mbuo se gapv jienv maaih ziangh hoc longx nyei gapv jienv doic, yietc zungv nzuonx taux wuov jiex mingh Taiv-Guoqv buangh taux nyei mienh muoz nyei maaih buo norm, maaih buo norm miuc yiem naaiv Taiv-Guoqv, yiem maaih norm yiem nyei Liaauh Guoqv, yiem naaiv Sanyabuli Hueic Lekv laangz. Se daaih nduov mingh taux wuov duqv buangh mbuo mienh muoz doic cien-ceqv. Yie mbuo mingh taux gorngv nyei yiem, yie mbuo duqv mingh nyei ziangh hoc se yiem naaiv เดือน 12 วันที่ nyei 30, yie mbuo duqv cuotv jauv orqc, nduov mbuo mienh nyei zih hlaax saeng-yietv hnoi yie mbuo cuotv jauv mingh taux Taiv-Guoqv buangh taux mienh muoz, mingh taux Paa Ndaeng maaih norm miuc yiem naaiv Taiv-Guoqv naaiv nduov nyei Zingh Kamv gunv njiec nyei horngc zaangc yiem naaiv Paa Ndaeng norm nduov miuc, aengx mingh taux caux jienv koi liuz wuic aengx mingh caux jienv wuov fin-saeng-diex mbuo mingh ninh mbuo nyei ngoic jaa domh mienh dorngx domh nauz, nauz doic yiem nyei Hueic Ngeunv mingh buangh ninh mbuo mienh muoz mingh taux wuov ninh mbuo ziex dauh nyei laengz zingh camv-camv oc. Mbuo ziex dauh gorngv mbenc nyanc mbenc hopv daaih bun yie mbuo nyei nyanc liuz yietc liuz laengz zingh nduov maiv maaih hnyungv dapc ziec, gorngv joux waac mingh dapc ziec mbuo hnangv. Aengx nyei yie mbuo maaih deix ziangh hoc aengx mingh taux nyei naaiv caux jienv dauh nyei yaac jiem gorx mbuo, nyaam mbuo, caux jienv nyei lorngh wuonc gorx mbuo nyei la'uv youz mbuo dorh jienv yie mbuo mingh taux nyei ba'gangx, buangh taux mienh muoz nziaauc, mienh nziaauc muoz, mbuo wuov dauh nyei dangc Yauh Taaih youz, mbuo i hmuangv guangc jienv gong daaih mbenc yie mbuo, zipv yie mbuo. Laengz zingh camv-camv oc, nduov Yauh Taaih youz aac. Mbuo i hmuangv nyei dauh nziex corc aengx dorh jienv yie mbuo mingh, dorh jienv yie mbuo mingh nduov nyei wuov jiex nzauh mborx wuov nziaauc yietc hnoi liuz, aengx nzuonx daaih mbuo corc aengx nduov mbenc jienv youz mbuo corc yiem biauv mbenc jienv zipv yie mbuo, mbenc nyei lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc. Laengz zingh camv-camv, maiv hnyungv dapc ziec, gorngv joux waac mingh dapc ziec mbuo hnangv. Jiex daaih yie mbuo aengx nyei วันที่ 7 wuov hnoi yie mbuo duqv jiex mv haav Zingh Kamv. Jiex Zingh Kamv daaih yie mbuo วันที่ 8 wuov hnoi faaux Mai Mbongv mingh koi norm wuic bun Mai Mbongv nyei Iu-Mienh nyei 12 fingx gorngv fiou fim zoux gong-daqv haaix dauh eix duqv zoux gong-daqv wuov deix mingh buov hung nyei bun ninh mbuo zienh singx fiou gong-daqv zeiv-buonc. Meih mbuo yiem naaic laangz zong yietc zungv dauh dauh nduov haaix dauh eix duqv mingh wuov deix yietc zungv lomh nzoih mingh buov hung. Mv eix mingh wuov deix yaac mv haih gorngv orqc, yaac mv haih aapv. Nduov liuz, Yie aengx taux nyei วันที่ 10 wuov hnoi, yie mbuo njiec nyei Hueix Jaang Lortc, mbuo Hueix Jaang Lortc nyei mienh muoz yaac ziex dauh aengx daaih zipv yie mbuo. Mbuo i buo norm miuc nyei yietc zungv meih mbuo yiem naaic deic-bung mienh muoz dauh dauh lomh nzoih nyei horpc fiem dongh eix oc. Aengx jiex daaih taux naaiv nyei Sanyabuli deic nyei Hueix Lekv naaiv, mv deix gorngv nyei ninh mbuo mienh muoz yaac aengx daaih zipv yie mbuo ziex dauh mienh muoz. Laengz zingh mbuo nyei biei norm miuc nyei mienh daaih zipv yie mbuo nyei mbenc duqv nyei lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc liuz, nzuonx naaiv deic-bung daaih mv baac haaix zanc yaac jangx jienv nyei. Nduov maiv nyungc dapc ziec, gorngv joux waac mingh dapc ziec mbuo zuangx gorx zuangx youz nyei, zuangx nyaam, zuangx muoc mbuo, zuangx nziex mbuo yietc zungv nyei en-zingh oc. Yaac maiv nyungc dapc ziec, gorngv joux waac mingh dapc ziec mbuo hnangv. Laengz zingh zanc-camv bun ninh mbuo nyei nqa'haav hingv buov hung gengx zienh gengx singx, zienh singx yaac buov youc gorngv mbuo nduov nyei hlo-hlo faix-faix, jaa-jaa houx-houx, da'faanh mingh fiou fim zoux gong-daqv nyei buov hung nyei mienh lomh nzoih duqv fuqv-buonc, duqv gong-daqv, duqv siouc nyuonh, gorngv nyei duqv mengh, duqv naamh duqv nyouz, yaac bun ninh muangx waac ziangh horngh guai, hoqc sou bun duqv, kauv nzaangc bun yunh, gorngv nyei jouh jien yaac duqv, jouh zeqv yaac daaih, gorngv nyei dauh dauh daic heng daic wangc, wuon daaih mv taux, baengc daaih mv nyiex, wuon daaih torngx nzaanx, baengc daaih torngx nqoi, mv bun haaix dauh gorngv nyei maaih zei maaih naanc oc. Mbuo zuangx mienh lomh nzoih yiem njiec norm deic-bung yaac zeiz. Ih zanc naaiv deic-bung yienc goiv ziuh yienc guoqv, nduov maaih mienh gorngv, maiv haih maaih nyungc, mbuo mangc mv buatc zienh singx nyei jauv. Mbuo ganh liemh mbuo ganh zungv mangc mv buatc. Gorngv ih hnoi maaih haaix nor, maaih nyungc mbuo njang hnoi maaih nyungc mbuo zungv mv hiuv. Mbuo tov njiec gorngv zuangx mienh dongh wuov eix duqv wuov deix yaac zoux jienv mingh, maiv eix wuov deix hnyouv mv oix naaic yaac nduov mv benx nyungc oc. Naaic se gorqv-mienh ganh nyei gong-daqv zeiv-buonc hnangv. Nduov meih mbuo mv oix zoux deix yaac tov njiec mbuo ziex dauh nyei gorx-youz. Nduov nyei se lueic mv gorngv. Laengz zingh camv-camv oc. Mbuo dongh wuov eix duqv nyei buov hung zoux gong-daqv wuov deix yaac mbuo lomh nzoih yietc zungv oix zuqc buov, lomh nzoih zoux, lomh nzoih duqv, lomh nzoih. Mbuo loz-hnoi zinh seix mbuo mv maaih, mbuo ih zanc mbuo maaih dorngx nyei buov hung zoux gong-daqv, fiou zeiv-buonc mbuo lomh nzoih daaih zoux lomh nzoih nyei. Mv gorngv haaix dauh nyei dorngx, mv gorngv haaix dauh nyei miuc oc, lomh nzoih zoux lomh nzoih duqv. Haaix norm miuc yaac mbuo mingh duqv taux, mbuo daaih zuqc yietc zungv mingh, yietc zungv zoux, yietc zungv duqv oc. Nduov laengz zingh camv-camv nyei. Maaih deix laengz zingh mienh muoz yiem wuov deic-bung, yiem nyei nduov wuov, yiem Janx-Lauv, yiem Janx-Taiv, maaih ziex dauh mv haih duqv caux mbuo nziaauc mingh taux wuov daaih, mv baac yaac maiv ziangh hoc caux mbuo gorngv joux waac, caux mbuo nziaauc nyei buangh gorngv nyei mbuo ndorm zinh nziouv hnaangx nyei jauv, ziouc deic-bung ziouc dingh jauv mbuo yaac mv maaih ziangh hoc gorngv. Hnangv mingh zorqv douz nor, nduov wuov nyei loz-hnoi mbuo mienh gorngv mingh zorqv douz nor, mbuo yaac se daaih mingh taux wuov dorh norm m'zing, dorh i norm m'zing mingh gorngv mangc deic-bung, mangc mienh mbuo, meih mbuo mienh muoz dongh wuov haaix dauh daaih duqv taux deix, mbuo se daaih duqv buatc, duqv gorngv joux waac daaih mv taux, mv duqv buangh wuov deix yaac mbuo lomh nzoih dauh dauh baengh orn njien-youh nyei. Mangc gaax mv nzunc mv buangh mbuo dieh hnoi dieh nzunc mbuo zoix buangh jiex. Laengz zingh mbuo mienh muoz ziex dauh yiem wuov deic-bung gorngv nyei, nduov ziex dauh nyei daaih tengx yie mbuo mbenc zipv yie mbuo. Yie mbuo se laengz zingh nyei mbuo yietc zungv muoz-doic yiem wuov deic-bung. Laengz zingh naaiv dauh nduov taux naaiv nyei Hueix Liekv norm miuc naaiv yaac mv dauh Taenv Hin Muoc ninh nduov mingh taux guangc jienv ziangh hoc mingh taux wuov, corc se nduov nyei aengx cenv nzung bun yie mbuo dorh jienv nzuonx daaih loh, dorh jienv meix nzung nzuonx daaih nduov, liouh jienv siou jienv nduov nyei, yaac dapc ziec mv jiex niaa nduov nyei, nyiex jienv meix nzung nzuonx daaih nduov. Baac laengz zingh camv-camv oc. Meih mbuo yiem naaic guangc jienv ziangh hoc mingh taux wuov nyei lomh nzoih buov hung zoux gong-daqv liuz, dauh dauh cing gitv baengh orn. Laengz zingh camv-camv oc. Mbuo zuangx mienh caux jiex nyei mingh taux dauh youz nyei biauv nyei yiem naaiv Hueic Maiv Kuox naaiv, yiem Mborqv Gauv, Hueic Maiv Kuox laangz gorngv nyei, mbuo ziex dauh mienh muoz mingh tengx jienv yie mbuo mbenc nyanc mbenc hopv bun yie mbuo nyanc. Dauh fun mbuo yiem njiec Longc Saan caux wuov nyei tengx yie mbuo gorngv i hmuangv heuc wuonh. Mv dauh naaiv caux jienv mv dauh naaiv muoc mbuo, naaiv njiec mbuo corc aengx dorh jienv yie mbuo mingh mbenc nyanc mbenc hopv gorngv nyei tengx yie mbuo heuc wuonh. Laengz zingh mbuo camv oc. Ziex dauh nyei pong-youv muoz-doic gorngv bun zinv, bun fuqv bun loqc yie mbuo, bun zinh nyaanh yie mbuo dorh jienv nzuonx tengx yie mbuo heuc wuonh. Laengz zingh mbuo camv-camv nyei oc. Yaac maiv hnyungv dapc ziec mbuo nduov nyei, mbuo fuqv-loqc naaiv gorngv joux waac daaih dapc ziec mbuo zuangx mienh tengx mbuo heuc wuonh ndoh suiv. Mbuo maaih wuonh maaih mbaeqv maaih fing maaih songv, mbuo yaac yietc zungv dauh dauh nyei maaih dauh dauh baengh orn, dauh dauh njien-youh gorngv nyei maaih fuqv maaih loqc daaih wuov ceix mbuo oc. Laengz zingh camv-camv oc. Naaiv yaac mv haih mv gorngv camv, gorngv daaih yaac nduov nyei ndaauv daaih nor. Gorngv deix mbuoqc naaiv mbuo zuangx ziuh lungh ndiev lomh nzoih haaix dauh nyei duqv haiz liuz se eix duqv mangc deix mangc, eix duqv muangx aeqv muangx, maiv eix duqv mangc, maiv eix duqv muangx se waan nqoi oc, tov zuiz oc. Guangc ziangh hoc nduov muangx deix se guangc ziangh hoc muangx, oix muangx deix se waan guangc mingh duqv oc. Laengz zingh camv-camv oc. Mbuoqc naaiv baengh orn.